எல்லோருக்கும் வணக்கம். Le 14 avril, c'est un grand jour pou bann Tamilargal. Se nou premie zour di mwa Sittirai, se nou Tamil Puttandu, Tamil Varuda Pirappu, Tamil Aandu Pirappu. Ce soir, nou ena avek nou Aya Sivan Nagappan. Aya, vanakkam. Vanakkam, Kalaivani. Ki pou elabor sur sa size Tamil Puttandu. Alor, Aya, nou tou nou dir Tamil Puttandu, Aandu Pirappu. Puttandu, se kwa? Bon, Puttandu, kan nou get lemo, nou ena Pudiya Aandu, Pudu Aandu, vedir enn nouvel an. Alor, depi de milener, nou ena enn sik, nou ariv enn moman, nou ena enn komansman, nou ena enn lafin, e deke, setadir enn lane termine, nou rant dan enn nouvo sik, nou apel li enn Puttandu. Alor, ena boukou de renouvo, ena boukou bann panse ki nou bizin, kouma dir, zongle, nou bizin revwar boukou de soz. Puttandu, limem, dan limem, li dir nou bann kiksoz de nouvo. Li aport enn nouvo freser, enn nouvo lazwa e enn nouvo dimansion dan nou lavi. Nou ena enn proverb an tamil, Pazhayadhu kazhidhal, pudhiyadhu pugudhal. Vwala, vwala, vwala. Se Pavanandi Munivar, li montre nou sa bien dan Nannoul. Li bien, bien kler e tou letan ki, kouma dir, nou kit bann kiksoz e nou rant dan nouvote osi, e san briz fondasion sirtou. Nou pa briz bann fondasion. Fondasion res fondasion, e nou anbras lanouvote, me san briz bann fondasion. Wi, Aya. E kouma nou pe kone, lane Pazhaykedu pe termine, la nou pe rant dan enn nouvel an, setadir enn Pudiya Aandu, se Ulaga Niraivu. Se kwa sa, Ulaga Niraivu? Kan nou dir Ulaga Niraivu, setadir enn fulfillment konple. Vedir, dan tou le domenn, pou ena bann fulfillment, pou ena boukou bann soz pou akonpli. E kan ou rant dan so, kouma apele, kan ou rant dan so fon, sipor deryer ladan, ou trouve ki, kouma dir, pou ena enn orderliness. Bann zafer, kouma dir, pou pran so plas, pou ena enn lord dan boukou de soz. Setadir pou ena enn balans ki pou retabli. E lerla sa aport enn fulfillment, setadir enn akonplisman dan tou le nivo, hein, a tou le nivo, dan lavi, dan tou bann sekter de lavi. Alor, li anons, se enn lane vreman anons boukou de bon augure pou lemond an zeneral. Ok. Answit, kouma sa lane la, se Ulaga Niraivu, nou ena enn sik de 60 ane, setadir sak ane nou ena enn nouvo nom. Kot sa inn koumanse sa, sa sik de 60 an? Bon, premie zafer, mo ti a kontan, la, set ane, Ulaga Niraivu, lindi, nou pe selebre le Tamil Puttandu, Ulaga Niraivu Puttandu, 5127. E kouma nou ariv a 5127? Li inportan nou retourn ver lasours. Kan nou get lasours, lasours nou pou baz li lor nou bann liv sakre ki nou ena. Boukou bann liv sakre, zot fer mansion de bann yugam. Wi. Alor, yugam, se enn period di tan, enn sik dane. Boukou, boukou dane. Alor, li montre nou ki sa bann liv la, bann liv antik la, montre nou ki nou finn ena kat yugam. Aktielman, nou dan le katriem yugam. Le trwa presedan, se nou ena le Satya Yugam. Wi. Dan le Satya Yugam, nou ti ena 1 728 000 an. Ok. Savedir, apre sa sik de 1 728 000 an la, Satya Yugam termine. Lerla nou rant dan Treta Yugam. Treta Yugam, li vinn 1 296 000 an. Kan sa termine, lerla nou rant dan Dwapara Yugam. Dwapara Yugam, kan nou get li, li selman 864 000 an. Ok. Apre la, nou dan le dernie Yugam, kan nou sant Murugan, nou dir Kali Yuga Varadan, Kali Yuga Murugan, e se Kankanda Deivam, e se mo Kali Yugam, nou dan le Kali Yugam aktielman, e Kali Yugam ena enn sik de 432 000 an. Dan sa 432 000 an, nou ariv 5127, nou pou ariv sa le 14. Savedir, sa ki reste ankor, ou bizin pran 432 000 an, ou retir 5127, a se moman ki Kali Yugam pou termine. La, se enn debi di Kali Yugam. Alor, vwala kouma nou ariv sa, nou ariv a 5127. E osi, nou ena enn sik de 60 ane. 60 ane, e sa 60 ane la, li koumans par Prabhava, li fini par Akshaya. E sa Ulaga Niraivu la, se le 39e Andu ki nou pou selebre. Normalman, nou bann Andor, nou bann Siddhar inn montre nou, le premie sik de vin, se de tre bon augure. Le deziem sik de vin, savedir la nou dan la deziem la, li enn tipe, kouma nou dir, plus, minus, li enn melanz. Le trwaziem sik la, li vinn enn tipe, kouma dir, enn tipe katastrofik. Alor, vwala, e kot nou ariv a 5127, sa, li tre inportan pou bann zenn konpran ki tousala finn ena enn listwar, ena enn lasours par deryer, li pa enn zafer, kouma dir, ki nou pran sa at random, se enn calculation ki vreman li etabli. Me sa kalkilasion ki ou'nn dir la, li sorti dan Panchangam, setadir Aindu Thirangal. Me sa Panchangam la, se kelke soz bien ansien. Kouma nou, setadir, petet dan Tamil Nadu, bann la inn koumanse, me nou a Moris, ki so rasinn sa Panchangam? Kan ou get le Aindu Angangal, savedir le cinq éléments, nou apel li Panchangam depi bien, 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 lepok bien, bien avan le Panchangam. Letan ou get li, ou trouve a set epok bann gnani, bann astronom tamilien ki ti pe konpran le mouvman planeter. Ti a bon ou fer resortir, zordi dan tou nou bann kovil, nou ena Onban Kolgal. Savedir nou ena Navakraga, nou apel li Navakraga Onban Kolgal. Wi. Se enn term ki nou coin pou nou Tamil Mozhi. E avan nou rant dan kovil, nou al fer letour. Laba nou pou trouv Sourienn, nou pou ena planet Soley, Sandirenn, Lalinn, nou pou ena Sevvai, Mars, nou pou ena Boudenn, Merkir, nou pou ena Gourou, se Jupiter, nou pou ena Soukirenn, se Venus. Apre, nou pou ena Saniswaran, se Saturn. Apre, nou ena Rahu Ketu, se the north and south node of the moon. Alor, tousala, nou fer letour, parski sa bann planet la, zot ena enn lefe, enn lanpriz lor lekor imin e lor lanatir, lor later e dan tou lespas zot ena, zot mouvman, sak mouvman ki zot fer, zot deklans enn lenerzi, enn vibe. Wi. Vibe la, li kapav negativ, li kapav pozitiv, kouma li kapav enn stagnate, kouma dir, vibe. Alor, sa vites ki sa bann planet la bouze, e kan zot bouze, bann mouvman planeter, bannla, zot met enn calculation ladan. Zot finn, kouma dir, ena enn measurement, telman zot ti bann gnani ki ti gagn bann pouvwar. Ti a bon mo raple ki dan nou Samayam, le Saiva Samayam, bann Siddhar, bann mistik, nou ena 18. Bannla dir ou koumsa ki ena enn moman, dan le ultimatum, setadir dan le summum, dan lapoze de la spiritualite, bann ki vreman fer boukou tavam, dosterite, zot gagn pouvwar ki apel Ashtama Siddhi. Sa Ashtama Siddhi la, fer zot kapav, kouma dir, konpran lalinn, konpran soley, konpran tou bann planet. Zordi, Lezamerikin pe al fer bann resers, pe al trouve planet Mars li kouler rouz. Me par kont, nou, a lepok, il y a 2000 et 2000 ans, nou deza kone ki planet Mars li rouz. Li rouz. E ki Saturn, le grand bleu. Nou kone ki Merkir, se ver. Nou kone ki Sevvai, se rouz. Nou kone Sourienn, kouma li ete, Sandirenn, nou konn sa bien. Dayer, sak pousey ki nou fer, nou kone ki bann kouler linz ki nou bizin mete. Ok. Oh, donk, se koumsa ki le Panchangam finn etabli. E ladan, ena le cinq eleman ki tre, tre inportan. E il fo, mo ti a kontan fer resortir dan se program ki fode pa nou banaliz le Panchangam. Kan nou bann tata ti vinn la, zot ti vinn la avek zot bann liv sakre, an sis, parmi sa bann liv la, ti ena le Panchangam. La, se Panchangam, se the proper calculation. Kouma ou kalkil bann mouvman planeter, bann faz liner e mouvman soley. Alor, nou ena cinq eleman. Nou ena le Varam, le Tidi, le Natchattiram, e nou ena le Yogam, e nou ena le Karanam. Kan mo dir ou Varam, se 7 zour, nou ena Gnairu, nou ena dimans, nou ena Tingatkizhamei, lindi, Sevvai, mardi, e boudin merkredi, viazen zedi, velli se vandredi, e nou ena sani samdi. Lerla nou rekoumanse. Sa se varam. Mintnan, tidi, se kwa? Tidi, se distans ki ena ant lalinn avek soley. Par exanp, se zour, kan nou dir Muzhu Nila Pournami, distans ant soley ek lalinn, li bien ena enn long gap, enn long distans. Par kont, se zour Amavasey, sa zour, zot bien close ansam. Savedir distans ant lalinn avek soley, se sa nou apel le tidi. Le tidi inportan, nou kalandriye. Par exanp, kan nou dir Sadurti Nanmei, kan nou dir Sasti Arumei, right la, nou baz nou lor tidi pou nou fer sertin bann vajiparde dan nou kovil. Alor, tidi inportan, parski lom e linatik, savedir li inflianse par lalinn. So lekor, nou lekor se kwa? Set lekor fizik reprezant lalinn, udal. E uyir se kwa? Se soley. Right? Lam se soley, e lekor fizik de limin, se sa, se lalinn. Alor sa linpak ki sa ena lor nou la, li inportan nou al gete la ki tidi ki ena, e sa tidi la, li gid nou, li donn nou enn hints, kouma sa zour la pou ete, ki nou kapav fer, ki nou pa kapav fer. Natchattiram, se as sa. Se enn bann as, nou ena 27 koumsa. Li koumanse par Aswini, Bharani, Kartigey, Rohini, Mirugasirisham, Tiruvadirai, Punarpoosam, Poosam, Ayilyam, Magam, Pooram, Uttaram, Ashtam, Chittirai, Swati, Visagam, Anusham, Kettai, Moolam, Puradam, Utradam, Tiruvonam, Avittam, Sadayam, Purattadi, Utrattadi, Revati. Sak inn gagn enn, sak natchattiram gagn nom. Sa natchattiram la, li donn enn dimoun enn karakter, enn karakteristik. E sak natchattiram, kan li paret dan galaksi, toulezour nou ena enn ki paret, li determine ki nou bizin fer sa zour la e ki nou pa fer sa zour la. Parski sak natchattiram, li zet enn vibrasion. E sa vibrasion la, li conducive pou some activities e li negative pou other activities. E baze lor natchattiram, wi, enn koulandey, enn zanfan pran nesans osi, wi, get so natchattiram, li tre inportan. Tre, tre inportan pou konn natchattiram ki fer, lerla nou kapav swiv sa lifespan sa zanfan la, so levolision, e so progre, e kot pou ena bann, ou kone dan semin, zame ou gagn semin drwat dan lavi. Pena sa semin, ou gagn, ena enn semin ki ena li bumpy, ena enn semin ki ena enn kontour sek, ena enn semin ki, kouma dir, ena bann, kouma apele, ena boukou bann sok ki ou bizin absorbe. Alor, ou bizin kone kan ou pou ariv sa bann etap la. Kan ou konn semin la, se natchattiram ki, kouma dir, permet ou, li indicative, li enn indicator pou montre ou, vwala, semin la li koumsa. Sertin period ditan, misie, li pa pou korek pou ou, ou bizin, kouma dir, la atas ou sintir, al dousman, ralanti, pa pran bann risk. Right la? Mo montre ou linportans di panjangam. Right? Apre, nou ena le yogam. Yogam, li extrememan inportan. Yogam, se dan pwin dan galaksi, kot soley ek lalinn pe ale. Kouma zot pe osiye zot mouvman, sa, se yogam, se sa ki apel yogam. E dan le panjangam, pou nou fer enn tirumanam, pou nou fer enn nalla karyam, enn vajiparde, nou bizin fer li dan sitta yogam, ouswa amrta sitta yogam. Me dan marana yogam, nou pa fer. Ou konpran? Ou pa kapav al sem lagrin zanberik, ou rant dan karo kot pena okenn lalimier, ou pran enn bol zanberik, ou al sem sa, ouswa ou pa kapav al poste enn let kan lapos ferme. Alor, dan tou zafer, ena enn timing. Le karanam, se kwa? Le cinquième élément. Le karanam, se lamwatie enn tidi. Enn tidi, li koumanse la, li kapav ena enn duration of 24 hours, 22 hours. Me kan li ariv, kan li depas lamwatie, li gagn enn lot faz. Eski sa faz la, se dir koumsa, ena sertin zafer ou bizin arete, fode pa ou fer. Alor, nou bann tata pa ti bann dimoun bet. Nou bann tata, sa li vre. Wi, zot pa ti bann dimoun bet, zot ti pran sa kom enn guide, kouma dir, pou kapav fer zot bann aktivite, pou kapav reisi dan lavi. Zot kone kan pou plante, kan bizin ena enn maryaz, kan bizin met enn premie poto pou enn lakaz, Kan bizin met enn pandakal pou Tirumanam, kan bizin aste enn vandi, right la, tousala, kan pou start enn biznes, ou kone, nou telman ris sa kiltir la, li telman, telman anrisisan, fode nou kapav konpran. Fode pa nou dir koumsa, ena dimoun selman, malerezman, avek tou le respe, limilite, mo pe dir sa, zot mal servi le panjangam. Ti a bon ki nou devlop enn lintelizans pou kontrekar sa. Right? Si nou intelizan, nou kapav kontrekar sa bann pratik la, sa bann maldonn la. Vwala, se panjangam, se dan limem, se enn great guide. Si nou konn kalkile, li kapav aport nou boukou bann benefis e bann bienfe. Parey kouma nou dir, nou ena Sittar. Pa selman Sittar, mo panse nou Nayanmar osi inn sante Veyyoru Tholi Pangan, kot ladan, e Veyyoru Tholi Pangan, nou bann Panniru Tirumurai ki nou ena, nou bann liv sakre, linn date bien. Se tre inportan de sa ki ou pe dir, dan le Tirukolaru Padigam de Tirugnana Sambandar. Wi. E sa 11 stanza la, normalman, kan nou dan bann period difisil. Alor, bann period difisil dan le panjangam, pou enn imin lor later, nou ena le Ashtama Sani. Le Ashtama Sani, nou ena Janma Sani, Ashtama Sani kan Sani dan witiem plas. Janma Sani kan Sani koumans rant dan nou rasi mem. Nou ena le Viriya Sani kan li vinn avan nou rasi. Nou ena le Pada Sani kan li pe vinn apre nou rasi. Alor, nou ena Pongu Sani kan li fini kit Sani la mem. Alor, Sani, se enn, Sani, kouma nou apel li, enn karma karagan. Alor, li regulate nou bann karma. So, si zordi nou gagn sertenn bann period de Sani, se de bann past karmas ki nou bizin dissolve. Alor, li pa enn pinision, li. It's about a lesson that we need to learn in life. E pou nou kapav vinn enn best version of ourselves. Sa, li tre inportan pou konpran. Alor, Sambandar, pou retourne, letan li dir, "Veyuru toli pangan vidamunda kandan miganal, asaru nalla nalla ave nalla nalla adiyarku." Abo, li dir adiyarku, hein? Adiyarku ve dir, sa bann planet la, li pou korek a bann adiyar. Tou dimoun pa adiyar. Adiyar, se bann ki'nn renonse, bann ki'nn fini donn zot lavi kadavoul. Donk, par kont, nou, nou bann imin, nou ena boukou bann latasman. Alor, nou pa ankor ariv sa staz la. Wi. Me nou bizin fer boukou vajipado pou nou kapav kontrekar sa. Me kanmem, si nou fer sa bann vajipado la, li pou ed nou, li pou ed nou, definitivman. Mintnan, nou retourn a nou Tamil Puttandu. Kouma ou kone, Tamil Puttandu, la, li pa koumanse, li pa le jour au jour, me nou koumans bann preparasion bien avan. Alor, lavey Tamil Puttandu, nou ena enn ritiel, enn sadang ki nou fer, Sittirai Kani Kanudal. Alor, parmi nou, ena boukou bann Tamilargal, nou pa kone mem se kwa Sittirai Kani Kanudal. Parski pou nou, se lavey, nou netwaye, nou prepar pou Tamil Puttandu. Me ki nou sipoze fer sa zour la? Bon, a lavey di Tamil Puttandu, premie zafer, nou soujel, nou suttupuram, nou bizin netwaye li. Bien prop a linteryer, dan nou illam, dan nou lamezon, wi, bizin netwaye. Tou nou bann saman ki nou servi pou fer vajipado, nou bizin netwaye. Nou kovil, li bizin ilimine, bizin prop. E nou bizin prepar nou toranam devan laport, le mavilei toranam, savedir bann toranam avek fey mang, wi, ouswa nou kapav met, nou servi leker koko, nou toranam ki nou abitie servi. Wi. E osi, bien inportan, sa zour la, lavey, nou bizin prepar enn koumbam. Setadir, nou pran enn fey banann, nou met enpe diri ladan, enpe patcharisi, enpe diri, enn vazey ele, enn fey banann, nou met patcharisi ladan, nou prepar enn koron, nou ek so tengay, wi, koko, avek mavilei, se fey mang, nou met nou delo, nou met pannir ladan, rose water, nou met bann ingredian osi, kouma nou ena sertenn bann danyam ki nou kapav mete, bann podi plito, bann podi, kouma soukou podi, nou ena milagu, sa bann zafer la nou kapav mete, e nou met li dan nou sami arey, dan nou, savedir nou apel sa nou family shrine, kot nou fer vajipado, nou lapriyer, nou vajipado. E laba, nou bizin met enn kannadi, enn kannadi, enn laglas. E osi, nou bizin prepar enn archanei. Enn archanei, setadir enn tate, enn pla, enn plato, enn plato, nou ena nou vetrilei, fey betel, pak, e nou pou ena tengay, koko, vazey palam, nou ena nou banann e bann pajam. E nou met sa, nou pou met sa dan nou sami arey. Lematin, kan nou pou leve, Premie zafer ki nou bizin gete, nou bizin get nou dan sa kannadi la. Savedir, avan nou get ninport kisannla, nou bizin get nou dan kannadi la, nou get sa kalasam la. Samem sa, koumbam la. Koumbam. Sa, se du bon augure, li inportan nou fer li. Sa, se enn. Deziem zafer ki nou bizin pran kont bien, ena bann natchattiram la avek nesans sa Ulaga Nireivu la, ena bann natchattiram, kouma dir, sak lane li koumsa. Avek nesans sak lane, ena bann natchattiram parmi sa 27 la ki an dekadans. Wi. Pou set ane, mo pe dir zot la, nou ena Tiruvadirei, bann ki ne dan Tiruvadirei, nou ena Sittirei, nou ena Swati Natchattiram, Visaga Natchattiram, nou ena Sadaya Natchattiram, Purattadi, Utrattadi e Revadi, sa bann la, zot pou an dekadans. Alor, ki nou fer? Nou bizin prepar enn kiksoz ki apel Maruttunir. Maruttunir, se enn delo. Wi. Nou met enn pannir, rose water ladan. Rose water. Nou met soukou, podi. Nou met, setadir lapoud zinzam sek. Nou met, si nou kapav gagn bann tamareipou, ena, nou dan Moris, nou gagn bann tipti la. Tamareipou. Tamareipou, savedir fler lotis. Nou kapav met vilvam, arugampoul, lerb, tiendan, tiendan, wi, e nou kapav met fey toulasi. Nou pran tou sa la, pal, nou fer, nou met sa ingredian la devan Kadavoul, lerla nou pran enn bin. Me pou sa lavey Puttandu la, ena enn zafer ki apel Punyakalam. Avan, sa bin la, bizin pran sa dan Punyakalam. Le jour de Puttandu. Non, pa le zour. Savedir, li vinn enn tipe lavey, avan Puttandu mem la, hein. Wi. Alor, Punyakalam la, li pou koumanse 9 er diswar, savedir le 13, savedir, li pou termine 5 er dimatin, le 14. Le 14. Aster nou Puttandu mem, li pe pran nesans 1 er dimatin le 14. Lindi le 14, 1 er dimatin, li pe pran. Punyakalam, kouma mo'nn dir, se 9 er diswar a 5 er dimatin, ant sa ler la, kouma ou fini, ou kapav fer, ou pran ou bin avek ou Maruttunir. Se sa bann preparasion, lerla nou bizin, lematin kan nou pe leve, nou pran sa bin la, e la nou asiz dan nou samiarei, nou fer nou Vajipade, fini fer Vajipade rapidman, nou pran nalasi bann gran dimoun, lerla nou pou al kovil pou ekout lalektir di Panjangam. Panjangam. Ki bann palenn sa lane la ena. Vwala. Alor, mwa, mo trouv mwa, mo bizin fer sa, mo bizin pran, kouma on dir, Maruttu? Maruttunir. Maruttunir, parski mo natchattiram, li enn parmi bann natchattiram ki ounn dir. E osi, sa Sittirai Kani Kanudal, mo trouv ena, anfin, sur internet, kan mo gete, mo trouv ena, zot met nagey, bijou, zot met kasu, coin, e zot met panam osi. Eski li inportan? Non, non, li inportan, li inportan. Tou sa bann kiksoz la, li sinboliz larises. E osi nou ena Mukkani ki nou mete. Wi, Mukkani, me kifer mo pa dir Mukkani dan program la, parski, bon, la nou pa dan enn sezon pou gagn mang. Pou gagn mang. Wi, right la. Nou bizin ena mang, zak avek banann. Banann. Banann nou ena li, zak kapav nou gagn li. Me si nou kapav afford, extraordiner, nou kapav met li dan sa tatou la. Li enn bienfe extraordiner. Mukkani, kan ninport ki moman, kan nou met Mukkani, Sami li koste. Mintnan, nou dir nou al kovil, laba nou pou ena Panjangam, Tirutondar ou Archagar, li pou fer, li pou dir nou ki ena dan Panjangam. Me ki vre itilite enn Panjangam? Bon, kouma mo dir ou, itilite Panjangam, se enn guide. Kouma mo ti fek dir ou la, mo explik ou ladan, ki li gid nou dan tou bann step de lavi. Kan enn zanfan pran nesans, pou nou donn li so nom, nou bizin get Panjangam. Pou nou rant dan enn lakaz, nou bizin get Panjangam. Nou bizin kone kot Veli ete, kot Venis ete. Pou nou aste enn kiksoz, enn bon asa, bann nouvo kiksoz pou amenn dan lamezon, nou bizin get Panjangam. Right? E tou bann aktivite dan lavi, pou enn zanfan koumans aprann, pou pik enn zanfan so zorey, so kardani vija, tousala nou bizin get Panjangam. Pou sa aport li bann bienfe. Parski tou kiksoz li regulate dan lavi. Lanatir li regulate sa. Alor, kouma mo ti dir ou taler la, ou pa kapav al fer semans 2 er dimatin. Right? Ou pa kapav al lapos 2 er dimatin. Wi. Ena enn orderliness dan lavi. Sa larmoni la, li inportan. Me sa Panjangam palenn ki nou pe dir dan kovil la, sa bann palenn la, sa bann venba ki nou ena la pou sak ande, li finn etabli par Idaikadar Siddhar. Li inportan mo dir sa. Wi. Se enn mistik terib ki linn etabli par so kapasite de Ashtama Siddhi, li finn etabli sa palenn pou 60 an la, toudinkou li finn etabli sa. E lerla nou lir sa venba la mem, nou dir kouma sa lane la pou ete. Dakor, ya. E kouma on dir, nou bann moun nor, nou bann tata pati, zot pa ti bann bet. Non, non. Parski de nos jours, kanmem, nou ena sa kantite teknolozi la, nou pa resi kone, kouma on dir, nou ena lapli, nou gagn plizier bann soz, nou pa resi okouran. Me bann la, biensir, zot ti bizin bann, zot ti ena farsightedness, kouma nou apel sa, dikshanya parvei. Wi. Anda toleynoku. Zot ena sa, zot ena li, zot gagn li par zot vazhipade, par zot sittam ki zot ena, sa pouvwar, le mistisism, avek bann vazhipade. Kan ou priye Murugan, kan ou priye Ambal, kan ou priye Siva Peruman, e sirtou kan ou consistent, definitivman, ou gagn bann sa. Consistency, li tre inportan. Wi, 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 wi. Bon, hopefully ki enn zour nou osi nou pou parey, definitivman, dan nou levolision spiritiel, nou pou parey kouma nou bann mounor. Wi. Mintnan, ki mesaz ou ena pou pase a nou bann zenn? Parski de nos jours, kan nou trouve nou bann zenn, zot vinn Kovil, wi, me vinn Kovil, zot dir nou, nou zis fer poursey. Me apar poursey, zot pa gagn sa extra thing ki bann zenn pe rode la. Mwa, mo pou dir bann lazenes, mo mesaz a lazenes. Premie zafer, mo profit lokazion lor sa plato la pou dir zot tou enn iniya puttandu nalvazhtukkal. Mo mesaz a lazenes, aprann zot moji. Sa semmoji, langaz klasik la, aprann, ena tou fasilite pou aprann. Konn zot panpadu. Nou ena enn sant kiltirel, nou bizin propaz nou kiltir. Sak Kovil, li bizin enn pepinier pou propaz lalang, lakiltir e konn nou Saiva Samayam. E konn nou bann marabou, nou bann tradision. Tou bann kondision reini. Le Tamil Speaking Union finn met bann sant partou, ena Pechuttamuzh, al aprann. E dan tou nou bann palli, todakkanilai, primer, segonder, ena lansegnman tamil. Alor nou bizin ena enn manam, enn willpower pou nou kapav aprann. Apre, nou bizin kone ki seki nou bann anset inn pratike, ena enn rasional par deryer, fode pa nou dir ki non, sa li bias. Swa li blind belief. Non, pena blind belief, pena siperstision, se bann zafer ki bien etabli. E mwa, mo panse, zot bizin al dan sa direksion la. Si nou al dan sa direksion la, mo panse nou pou viv bien, pozitivman, kouma enn bon imin, enn bon manidenn lor later. Alor, mikka nandri aya, nou swet nou bann Tamilargal enn iniya puttandu nalvazhtukkal.